Mae eraill na hefyd, dwi'n meddwl, mae na... Be sy'n gyda chi fyna, John? Chwan. Yn aged bib na fyna. O, chwan. Ie. Dyma'r hen pib trawyr, roi'r trawyr godw'r codw'r canu llawer dydd. Fydwch chi gael sŵn mas o hwnna, de? Siwr o fod. Mae'r nodau wedi cael ei gosod fan hyn, o ec, C, B, A, G a cyfan i gyd. Ac felly cyn wedi roi'r geiriau allan oedd mae hyn rhaid fan adau yn on. Roedd jyst roi'r llawr, rhywbeth i helpu nhw. Dwi'n gweld. Cyn dyddi organ a di... Cyn dyddi organ. O'r cwrs ar un... Ar un egwyddor. Ar organ, ar un egwyddor llwyr. Tra mae'r hyd yr offeryn yn cael ei reoli gan dyn ni hwn mewn a mas. A mae'n arall chi fyna hefyd sy'n debyg iddo fe sgidio ynddo fe. Dwi'n meddwl bod hwnna'n... Ie, na chi. Na, coch fe. Yn Gymreig. Ocarina, ddim yn siŵr sut mae'r rhain. Ocarina? Ocarina, ie. Ond nhw'n siŵr mae'n... Erioed wedi gweld un? Rwy eisiau dod mor enw. A mae hwn yn cyffredin yn ne Cymru, yn ytrach ag yn y gogledd a'r canolbarth. Beth oedd yn y Cymru falle, ie? Yn y Cymru, pethau yn cael ei gwerthu am gino, rhywun fath ar penny whistle a bethau fel ni, a'r styrmant a bethau fel yna, cael ei gwerthu mewn siopau bach. Ond oedd o ddim yn y gogledd, chi dweud? Dwi'n yn gwybod, dwi'n mynd i hwn yn fanwl, ond dwi'n yn cofio gweld un o gwbl chybod yn rhannu o'r byd. Ond yn siŵr mae o wledydd tramor o'r rhain yn dod. Un o offerynnau'r jungle yw hwn, ynddo fe? Dyna chi. De America, lle fi gael na. Ar Eidalwyr ddath e fe i Ewrop, a wedyn Mattia Paris wedi gwneud hwn, yr un man, yr un arbennig yma.